Kedam tang ni pai isiar ni arnigang samapor dipu rong teang Karbi Students Association sa hemalong aliralon pen Karbi sengkan kimi Catalona jaime ke pachun pon labang solong non hedjong Karbi piang bong pen Padmasri Award kachapalong dun abang phi lunsepi pukhila lektepila pen National Awardee Handicrafts on Tribal Textile sangpi Sabina Teron pi aphantame Karbia khaya phan nong me kewan piajok karcho padopon Karbiatum ningkan kimipu hako penta nang talon bom wang bom lo lapuson thak si break jam hawara long Karbi sengkan kimi katalon pona son thotsi dipu rong the angalong Karbi Students Association tiripi asong pen paterpi ponsi Karbi sengkan kimi talon du Karbi sengkan kimi katalon mailong aluhia mana peng pen dipu LSC MLA Vidya Singh Ingleng Haurakhat LSC MLA Dorsing Ronghang Karbiang Long DC Aranyak Saikia Padmasri Pukhila Lekchepi Sabina Teronpi lapen pinangan manpeng aluhiatun chetongtun Labangso Karbi sengkan kimi ketalona jai megalong Karbi lunbarim kanbarim kepaklang pensi jai megalong alon chipipon Lapen Karbi sengkan kimi ketalon nonchot chera kewang jilang ani antame solangdo Karbiara tame talon pon bom nang jilapen solangdo aratame Karbi sengkan kimi ketalon pachethang ponang ji puta Karbi Students Association CCMI pupen pachini pon kedamtang arni pentame talon bom mang bom sejame Karbi apur kimolong nilitum Karbilo Charlie song hen pen 1992 aningkan nilitum Karbilo Charlie song pen rat along kapang dakpon je thang tarik isike nilitum Sumindar Karbi ara raphan ningkan kimipu pachet thang nahing hokpon nahing pupen nilitum amai pu barin orento sinod non SP lo lapen Karlitang Bubon Ronghang General Secretary lo kula so alang litum kachipap raipon je thang News Report Karbing Long Live